Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Dan tiadalah Kami mengutus kamu melainkan untuk menjadi rahmat bagi alam semesta. Para hadirin hadirat rahimakumullah. Drama Islami Salahuddin Al-Ayyubi, Sang Singa Jazirah Arabia. Drama ini menceritakan sebuah kisah tentang Salahuddin Al-Ayyubi, seorang panglima besar Islam yang sangat terkenal di masa Perang Salib. Perang antara orang-orang Islam melawan tentara-tentara Kristen. Beliau dikenal sebagai panglima perang Islam yang amat pemberani, menguasai berbagai macam strategi peperangan yang sulit diduga oleh musuh. Kehebatannya dalam memimpin pasukan Muslim bukan hanya diakui oleh tentara Islam, tapi juga diakui oleh pasukan musuh. Di samping sebagai panglima perang yang tiada tandingannya waktu itu, beliau dikenal sebagai orang yang warok dan ahli ibadah. Setiap hari selalu berpuasa, walaupun dalam keadaan bertempur sekalipun. Beliau juga gemar bersedekah. Seluruh harta yang dimilikinya selalu disedekahkan kepada orang-orang Islam. Sehingga waktu beliau wafat, hartanya tidak cukup hanya untuk membiayai pemakamannya. Seperti apakah kehebatan perjuangan beliau dalam memimpin pasukan Islam? Marilah kita saksikan bersama drama Islami dengan judul Salahuddin Al-Ayyubi, Sang Singa Jazirah Arabia. Selamat menyaksikan. Saat itu pasukan Muslim masih di bawah pimpinan panglima besar Islam bernama Asaduddin, yang merupakan paman dari Salahuddin Al-Ayyubi. Saat itu Asaduddin mengumpulkan para komandan perang Islam, termasuk Salahuddin Al-Ayyubi. Tan-tarètan sadhâjâ sè Islam sè padâ molja, sè èrahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Parlo èkaonèngè, ampon ratosan taon Jazirah Arab èkowasaè orèng-orèng Islam. Bahkan sebagian besar Afrika, Eropa èkowasaè orèng-orèng Islam. Namong gangguwan dhâri orèng-orèng Kristen sè èpimpin sareng ja-rajana sè bâdâ Eropa ampon la molaè aganggu neng beberapa daerah kakowasan Islam, sè terutama sè bâdâ daerah Baitul Maqdis. Raja-raja Yerusalem ampon amolaè aganggu ibâdâna orèng-orèng Islam. Dâ' remma pendapat tan-tarètan sadhâjâ? Saporana ka'dinto, Towan. Dhâri kita, ommat Islam, jhâ' sampè' èpennèng, jhâ' sampè' dibiarkan bâdâna pasukan-pasukan salib, pasukan-pasukan Kristen mengganggu akan kedaulatan Islam, Towan. Manabi seandainya dipennèng, seandainya dibiarkan, para pasukan-pasukan salib semakin merajalela, bahkan akan menguasai kekuasaan-kekuasaan yang selama ini dikuasai oleh Islam, Towan. Tapè, Cong, Mon sampè' tèyarè nyerbu dâ' raja-raja Yerusalem, ajiyâ aghâbây kamarahan terhadap raja-raja Kristen sè bâdâ Eropa. Saporana ka'dinto, Paman. Samangkèn tentara-tentara Islam, samangkèn bhâdhân kaulâ sareng bhâdhân panjhennengngan aghâdhuwân tentara-tentara Islam sè tangguh, tentara-tentara Islam sè luar biasa kaangghuy menghancurkan tentara-tentara salib. Walaupun kabâdâ'ânna tentara-tentara salib, Paman, èbhânto sareng karaja'an-karaja'an sè bâdâ neng Eropa, Paman. Iyâ, mon dâ' iyâ, Cong. Tapè, Paman rè la towa. Dhâddhi, molaè satèya, ghâtang pamimpinan panglima perrang Islam rè èpassra'aghina dâ' hèdâ. Bân engko' dhâggi' sè matora dâ' kasultanan. Karna apa? Karna kasultanan rè sè menginginkan hèdâ aghântè sè engko' dhâddhi panglima perrang Islam. Bân engko' messen ka hèdâ, yâ. Sènga', pimpin tentara Islam, hancurkan tentara Kristen. Jhâ' sampè' orèng-orèng Kristen aghânggu ibâdâna orèng-orèng Islam polè, apalagi aghânggu kadâlatan Islam. Siap, Paman. Bhâdhân kaulâ bhâdhi ajhâlânaghina amanah sè èparèng sareng panjhennengngan kaangghuy nyerrang tentara-tentara salib sè bâdâ è Yerusalem. Tapè, Paman, bhâdhân kaulâ nyo'on du'ana. Moghâ mandhâr dengan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala, peperangan, kemenangan di saat peperangan tersebut berpihak kepada kita, Paman. Iyâ, mon dâ' iyâ, Cong. Bhâreng sèngko' èdu'aaghina, mandhâr moghâ kemenangan berpihak kepada Islam. Karna apa, Cong? Engko' rè lo' tèghâ. Orèng Islam èganggu, orèng Islam ècaci maki, orèng Islam èmaraè, apalagi engko' ngèdhing kabhâr bahwasannya orèng Islam rè lo' ollè ajhuwâl bâdâ neng dhaèra Raja Yerusalem. Dhâddhi, molaè satèya bhâreng engko' sè dâ' è ridhona untuk memperangkan raja-raja Yerusalem juwa. Èngghi, Paman. Bhâdhân kaulâ nyo'on idhi samangkèn jhughân kaangghuy berangkat dâ' Yerusalem, kaangghuy memerangi tentara-tentara salib sè bâdâ è Yerusalem, Paman. Iyâ, mon dâ' iyâ. Takbir, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sementara itu di Yerusalem, orang-orang Islam dilanda ketakutan karena selalu diganggu oleh tentara-tentara Kristen. Ibadah di Masjid Baitul Maqdis diganggu, mau naik haji dilarang, bahkan berdagang pun diporak-porandakan. Dhu, Lè'. Dâmma rèya, Lè'? Èdâ, Lè'. Ajhuwâlân apa, Lè'? Engko' jhuwâl jhâjhân, Ka'. Kèng adâ' sè mellè dâri ghellâ'. Mon èdâ, Lè'? Mon engko' sayur. Adâ' sè mellè la ghellâ' taghâr layu. Mon èdâ, Ka'? Yâ, ajhuwâlân rèya. Apa rèya? Adâ' sè mellè tong bhâi. Dâmma rèya, Lè'? Dhiyâna adhâghâng la lo' aman polè. Hasèl bâdhi dhiyâna èkala bi' tentara-tentara Kristen. Lo' tao, Ka'. Engko' bhâi la ghellâ' rèng Kristen mellè dinna', ngakan sayur dinna', taghâr lo' majâr. Terros pangakan apa tang binè bi' ana' rè? Biyasana èdâ, Lè'. Ollè bârâmpa, Lè'? Engko' biyasana ollè 30 kèng èkala bi' tentara Kristen. Mon èdâ, Lè'? Mon engko' nèng 50.000, Ka'. Ajâ bhâi ghi' èkala bi' tentara Kristen. Mon èdâ, Ka'? Yâ, biyasana ollè tong duwâ' langghânan. Rèya bhâi ghi' èkala bi' tentara-tentara Kristen. Dimma, yâ, tentara-tentara Islam jiyâ? Mè' adâ' kanna'. Lo' kèra dinah sè bisa alabân tentara-tentara Kristen sè ghâghâ perkasa. Dinah sè orèng lemma, lo' kèra bisa. Karon tentara-tentara Islam bâriyâ sè bisa alabân tentara-tentara Kristen. Tiba-tiba datanglah Baldwin, panglima perang Kristen di Yerusalem, beserta tentaranya langsung mendatangi para pedagang Islam. Tuan, tuan, tuan. Apa? Yâ' ghi' bâdâ orèng Islam sè ajhuwâlân è dinna', tuan. Orèng Islam? Iyâ, tuan. Sè kemma? Sè rèya, tuan. Ternyata ghi' bânnya' orèng Islam sè ajhuwâlân è dinna'. Arèya sè koca' orèng Islam? Iyâ, tuan. Èngghi, tuan, kaulâ Islam. Cè' bângalla èdâ ajhuwâlân è dinna'. Sèksa! Kala'! Tuan. Kala'! Ènoman bi' kakanan jâ kala'. Tuan, kemma, tuan. Orèng Islam jâ bângalla ajhuwâlân è dinna'. Kala'! Tuan. Kala'! Kala'! Ngèngghâ! Enga' rèya rassana, Cong. Dâ' kemma nasèbhâ kaulâ, tuan. Dâ' kemma, tuan, nasèbhâ kaulâ, tuan. Kala', kala'! La torot, sèngko' ta' parduli ka binèna hèdâ. Sèngko' ta' parduli. Enga' rèya lakar, mon orèng Islam bângalla ajhuwâlân è dinna'. Enga' rèya! Sèngko' lakar cè' bâjhi ka orèng Islam. Sèngko', Raja Baldwin, sè negghu' tana rajâ Yerusalem. Sèngko' lakar cè' bâjhi. Dâri tang nènè' moyang, lalambâ' lakar èkamoso. Lalambâ' orèng Islam dhâddhi tang inceran, dhâddhi tang inceran daripada raja-raja Kristen. Sèksa! Sèksa! Sampè' matè! Ajât! Ajât! Terros sèksa jâ! Jhâ' sampè' karè! Terros patè'è! Terros. Nga' jiyâ lakara, mon sampè' orèng Islam bângal ajhuwâlân è dinna', ghun karo ajhuwâlân è dinna'. Patè'è! Patè'è! Kala' polè! Kèbâ kata! Kala'! Pas patè'è! Jhâ' bâdâ pakarè! Terros patè'è jiyâ! Terros! Sèksa sampè' matè! Pakapèngghir! Papolong tello' jiyâ! Sèksa! Nga' rèya jhung lakar mon dhâddhi orèng Islam sè èkamoso bi' sèngko'! Raja Kristen, Raja Baldwin! Raja! Yâ, kana', kana'. Orèng Islam, orèng Islam. Cè' bângalla hèdâ ajhuwâlân è dinna'. Tang kakobâsaan dinna' orèng Islam. Orèng Islam. Orèng Islam. Terros, sèksa. Malè ta'. Terros, sèksa. Setelah mereka mengambil semua makanan dan minuman, terros, pakadâ'. Dan menghancurkan perdagangan mereka. Sèksa! Sèksa! Tiba-tiba datanglah pasukan Islam dipimpin oleh Salahuddin Al-Ayyubi. Terros, sèksa. Sèksa! Terros, jhâ' sampè' karè'èn. Nga' jiyâ, Cong! Lakar sampè' bângal orèng-orèng Islam. Terros! Jhâ' sampè' pakarè. Terros, sèksa! Jhâ' sampè' ambu. Mon la ta' la matè, jhâ' ambu. Terros. Tuan. Apa? Sapa sè cè' bângalla entar ka tang kakobâsaan, Rajâ Yerusalem? Sapa sè? Sèngko' sè èkoca' Salahuddin Al-Ayyubi. Salahuddin Al-Ayyubi. Iyâ. Salahuddin Al-Ayyubi. Salahuddin Al-Ayyubi. Tuan, arapa sampèyan mè' andi' atè kejjham, nyèksa orèng-orèng ta' berdaya enga' jiyâ? Hei, hei, hei. Lo' sèdhâ, la jhâ' ro'-noro' tang urusan. Arèya tang urusan bi' orèng-orèng Islam. Arapa orèng Islam rèya mè' èsèksa bi' sèngko'? Karna sèngko' lakar cè' bâjhi'. Lalambâ' sèngko' cè' bâjhi' ka orèng-orèng Islam. Tuan, Tuan Badwin, Rajâ Yerusalem. Sèngko' lo' terro taowa apa la sèdhâ. Tapè, Tuan, sèngko' ngèdingè ghellâ' sè èsèdhâ juwa termasuk orèng-orèng Islam. Iyâ, pedagang-pedagang Islam sè mencari nafkah kaangghuy ngèngonè na' potona sè bâdâ è romana. Sèngko' mènta kalabân tulus hati ka sèdhâ. Palepas kabbhi jiyâ pedagang-pedagang Islam jiyâ sebelum sèngko' arebbhu' jiyâ ka sèdhâ. Hebat, hebat, hebat! Sèngko' lakar ta' toman nemmo orèng sè bângal ngongghâi sèngko'. Mon lakar sèdhâ terro orèng-orèng Islam jiyâ bâdâ è tanangnga sèdhâ, sèttong sèdhâ kodhu malangkaè tang mayat. Tuan, sèngko' satèya menawarkan kedua kalinya. Sèngko' mènta ka sèdhâ palepas pedagang-pedagang Islam jiyâ sebelum sèngko' tang dârâ sè bâdâ è soko naè' ka bun-ubunan. Palepas ka. Prajurit, serang! Terjadilah perang besar antara pasukan Islam melawan pasukan salib. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah lillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah billah. Arsalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah, Rasulillah lillah. Wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badi. Oh, oh, ha, oh, ha. Allah, salatullah, salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Dengan keberanian yang luar biasa, dengan ketangkasan memainkan senjata, dan kehebatan Salahuddin Al-Ayyubi, tentara salib berhasil ditaklukkan, sehingga mereka yang selamat melarikan diri. Hèdâ. Hèdâ satèya la aman. Hèdâ. Hèdâ satèya la aman. Bi' sèngko' para tentara-tentara salib èpakala. Para pedagang-pedagang Islam. Hèdâ satèya mon adhâghângnga aman. Iyâ. Hèdâ mon noro'a sèngko' kaangghuy alabân orèng-orèng Kristen. Lo' pa-apa. Tapè satèya, hèdhâ mon adhâghâng è dinna' polè, lo' kèra bâdâ orèng sè ngangghu. Karna bi' sèngko', pasukan-pasukan salib kala, marè pakala. Yâ wis, hèdhâ kabbhi jiyâ, para padhâghâng, ghibâ ka budi, bi' sèngko' èobâdhâ kabbhi jiyâ. Kekalahan tentara salib bukan hanya di Yerusalem, tapi juga di daerah-daerah yang lain. Hal ini tentu saja membuat marah seluruh tentara salib, terutama para raja mereka. Pimpinan tentara salib waktu itu adalah Richard, raja Inggris. Segera saja dia mengumpulkan raja-raja Kristen seluruh Eropa untuk menyerang balik.